Oh, inggih. Tan sipi-sipi kagiat kang cemi. Mengaksi menyingak rabin ibu. Rabin. Masih anak istri. Kang cingwi kacingak olih rabin ibu. Lulut asih sareng istri. Istri sareng anak istri lian. Raris ida maos bangla. Raris kang cingwi mawecana bangras sareng rabin. Sareng rabin ida sang Beli Dalem Balingkang. Beli, Beli Dalem Balingkang, beli. Kadén saja nangun semati. Di gunung. Kadén titiang saja beli nangun semadi ring gunung. Jag dini mademan-demanan. Katingak Balingkang irika ring Gunung Batu, mademen-demenan sareng istri lian. Ngajak anak luwih jalih. Anggaya pangus ngajak anak luwih. Jegég pisan luh jalih. Ucap jalih Déwi Danu. Duka pisan Kaucap jaler olih Kang Dewi, Ida Déwi Danu, bendu pisan. Raris mawacana mangké. jaler Ida mancak nengkik sareng kang cing. Nyai Luh Nisa. Nyai, Nyai, jelema itu, kamu, Nyai. Ya, Nyai, ngawas nyema pecah. Nyai ngawas-ngawas mapecah tekening kang. Dewi Danu. Apang yén Nyai nawang kaimadan Déwi Danu. Dalem palingkah. Né dalem lingkang tusing ja ada lén. Ngejek keruan ikan. Ada Déwi. Inggih raris, Ida Déwi Danu, numalang adnyana. Metu geni. Ida raris Déwi Danu ngrejepang nunalang raris dadi geni metu geni magemarah. Yang ciwi kagian. Raris Ida Sang Kang Ciwi kagiat ingat geni punika. Sor talu ageng. Raris Ida mengkeb ring sor taru langgeng pisan. Genene. Kang Ciwi. Raris geni. Ring patentanu sané mula mangabang. Arisan tanggal 15 kan, sing arisan tanggal 15. Mula ngabdi ngajar kang sing kageseng ngemasin pajeng. Ada, Kak, ada, Kak.